Wel, bore da, siw mae'n mynd. Croeso mawr i chi i'r wers fyw. Sori, fi cwpl eiliadau yn hwyr, o'n i fisi fyna'n potsian, a chi'n gwybod fel i chi pan i chi'n canolbwyntio ar rhywbeth ar y cyfrifiadur, chi'n yn ei ganol a nawr i'w drychyd lan, a fi'n gweld bod hi'n amser i fi wasgu i fynd yn fyw. Wel, croeso mawr i chi i'r wers fyw yma ar gyfer wythnos Iechyd Meddwl. Rhowch wybod i ni athrawon pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi. Ni gael eich enwau chi lan ar y sgrin. Allwch chi wneud hynny athrawon trwy roi eich enwau mewn yn yr chat ar YouTube, neu ar y ddolen arall dwi wedi e-bostio, sef y ddolen i streamiad. Mae'r ddoi le yna allwch chi fynd a dweud helo. Hefyd, falle allwch chi sôn am pa strategaethau sydd â chi. Beth i chi'n defnyddio yn eich ysgol chi ar gyfer felly meddwlgarwch neu i leddfu pryder neu straen neu'r math o beth. Os yna rhywbeth i chi yn neud yn yr ysgol, i chi'n gweld fel criw o bobl sydd yn eich helpu chi gyda'ch iechyd meddwl. Right, nawr te. Mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi heddi, a mae'r ddolen i hwnna yn sgrolio ar hyd gweil o'r sgrin fyna. Adobe.e/meddwl25. Adobe.e/meddwl25. A ewn ni gael golwg ar hwnna yn y man. Mae croeso chi hefyd i e-bostio fi'n ôl os ych chi eisiau. Dwi wedi hala e-bost bore yma. Nawr, mae da ni system, sa'n mynd bod yn rhydd i flas fan hyn, ond mae da ni system newydd sy'n danfon y dolenni yn automatig, a dwi'n ame bod hynna ddim yn cyrraedd pawb, felly fi wedi penderfynu, fi'n mynd i fynd nôl i'r hen ffordd o hala'r dolenni bob bore mas i chi yn hynna'n, yn hytrach yn gadlu'r system i wneud. Felly, os ych chi wedi cael hwnna ddwywaith bore yma, un gan y system a un wrtho fi, wel, sori. Ond na ni, o leia ni'n saff yn y fe, bod chi wedi cael y ddolen. Felly, os ych chi yn moyn, llwch chi hefyd ymateb i'r e-bost nes i ddanfon tua hanner awr yn ôl gyda'r dolenni. Os ych chi moyn ymateb i'r e-bost na, yna llwch ni roi eich enw chi lan ar y sgrin fel yna hefyd. Cofiwch bod hawl gyda chi, mae hawl gyda chi wrth gwrs, oedi hwn, bryn bynnag i chi eisiau. Os ydw i'n mynd yn rhy gyflym, yna mae croeso i chi athrawon i wasgu pause ar y ffrwd fyw i oedi y fideo fel bod eich dosbarth chi'n cael digon amser. Mae yna ddwy weithgaredd heddi, felly os ych chi'n oedi tipyn, mae rai ysgolion y penderfynu rhaid chi'n bod beth, ni'n mynd i oedi, a wedyn newn ni just wneud y weithgaredd gyntaf. Mae popeth yn iawn yn dy fe. A cofiwch hefyd, mae yna dystysgrif ar gael i bawb sy'n cymryd ran, a bydd Dom yn danfon e-bost i chi ar ddiwedd y dydd gyda dolen i'r tystysgrifau yna. Right, dewch i ni gael mynd i edrych ar y dudalen weithgareddau yma, fi'n credu, ynddo fe? Felly ni siwd. Right, clicio ar fan hyn, Norte Jones. Nawr te, na ni. A tra bod yna hefyd, gai wared ar y faner fawr na'r weilod y sgrin, ond cofiwch athrawon bod chi yn gallu gweld yr holl wersi byw sydd i gael rhwng nawr a Nadolig, gweld y cwbl lot gan fynd i'r ddolen sydd yna ar weilod y sgrin, gwersi byw Adobe.e/live lessons. Right, nawr te, mlaen i'r dudalen weithgareddau, sef hwn sydd ar y sgrin dyn ni nawr. A fel allwch chi weld ar y sgrin fan hyn, mae yna ddwy ffordd i gyrraedd fan hyn. Allwch chi ddefnyddio'r ddolen Adobe.e/meddwl25. Neu allwch chi sganio'r cod QR sydd gyda chi fyna ar y sgrin. Felly os oes dyfais da chi sy'n gallu sganio cod QR, ewch amdani. Right, nawr, unwaith i ni yma, allwn ni sgrolio lawr a gweld beth ni'n mynd i fod yn neud gynta heddi. Wel, yn gynta heddi, ni'n mynd i fod yn gweithio ar ffeithlyn, infographic yn Saesneg. Ni'n mynd i fod yn gweithio ar ffeithlyn, gyda chyngor ar reoli ein pryder. Iawn, reoli ein pryder. Pan o'n i yn ifancach, o'n i ddim yn gyfarwydd ar gair pryder neu pryderi. I ni lawr fan hyn yng Nghwm Gwendraeth, byddai ni'n gweud becso. Felly i reoli, byddai ni'n becso amdanyn nhw. Reoli ein pryderon, reoli pryder. Mae llwyddo i reoli pryder yn rhywbeth sydd yn holl bwysig os i ni'n mynd i fod yn hapus gyda iechyd meddwl ni, a ni'n mynd i fod yn gyffyrddus gyda ein iechyd meddwl. Felly mae yna syniadau fan hyn wrth gwrs. Allwch chi roi syniadau chi'n hefyd. Peidiwch o just defnyddio rai sydd â fi.
Dyma rai syniadau am bethau ni'n gallu gwneud i reoli pryder. Un o'r pethau cyntaf yw symud y corff, iawn? I chi gyd, fi'n siŵr yn gwybod am hwnna, falle bod chi yn becso amdano rhywbeth, ond pan mae'n amser chwarae a chi'n cael mynd mas o'r rhedeg rownd, mae symud y corff na'n helpu ni i feddwl am pethau eraill ac i deimlo yn well. Mae cysylltu gyda natur yn rhywbeth pwysig. Chymod, pidwch yn neud y nawr, pidwch yn neud amser yn y flwyddyn, ond chi'n bod pan i chi yn yr haf a i chi yn cerdded ar y gwair yn droednoeth, wel, i chi'n cysylltu gyda natur, neu jyst eistedd ar y gwair, neu chi'n bod, roi'ch llaw ar goeden, y math na o beth. Cysylltu gyda natur yn rhywbeth sydd yn helpu ni reoli pryder. Un mawr dylewn fod ar dop yr restr fydden ni'n dychmygu, amser di-sgrin. Chi'n bod be, mae 4 sgrin o'n flaen i. Chi'n bod be, mae rhywun newydd ala neges i fi ar yn ffôn. Mae 5 sgrin dy fi o'n flaen i fan hyn. Felly, i fi gwybod yn iawn faint mae hwnna'n gallu effeithio arno ni, a i fi wir yn teimlo weithio, mae rai fi gamu bant o'r sgrins ma. Felly, amser di-sgrin yn bendant o rhywbeth pwysig yn dweud. Siarad gyda pobl am y pethau ni yn pryderu yn eu cylch nhw. Gorffwys. I ni'n wastod yn becso fwy. Mae popeth i weld yn wath pan i ni ddim wedi gorffwys yn iawn. Pan enwedig os nag i ni wedi cael digon o gwsg. Mae pob problem i weld 10 gwaith yn fwy. Felly mae gorffwys wrth gwrs yn holl bwysig. A'r ddau ola, canolbwyntio ar yn anadlu. Pan ni'n pryderu, weithiau ni'n dal yn anadl. Dal yn hyn yn y dyn. Os ydyn ni'n canolbwyntio ar yn anadlu, mae'n helpu ni ymlacio yn fwy. Ac yn olaf, nodi pethau ar bapur. Pan ni'n becso am lot o bethau, mae'n rwyddach weithiau jyst wneud restr o'r pethau yna. Achos unwaith ni wedi wneud restr o'n nhw, i ni'n gallu falle deall nhw a meddwl amdanyn nhw mewn dull fwy trefnus. Right, dewch i ni gael mynd ati de. Nawr, os i chi wedi meddwl am syniadau eraill, yna, gret. Fi'n siŵr bydd y lot o'n chi'n gweud lliwio mewn, fan hyn. Ie, mae lot o blant i fi'n siarad gyda'n gweud bod lliwio mewn yn rhywbeth sydd yn helpu nhw i leihau pryder sy'n neud nhw deimlo i ymlacio tyn bach yn fwy. Right, nawr te. Dewch i ni gael mynd draw i Adobe Express. Nawr, mae Adobe Express fan hyn gyda fi, ond mae yn Saesneg, di mi. Dewch i ni gael newid iaith Express draw i'r Gymraeg. A i wneud hynny, na gyd sy'n rhaid fi wneud yw dod lan i'r cornel top i'r avatar, sef y cylch lliwgar reit yn y cornel top ochr dde. Clic ar hwnna. A yn y gwymplen sy'n ymddangos, mae'n dweud settings. Nawr, os mae'n Gymraeg ydych chi'n barod, sy'n eisiau chi newid ews, popeth yn iawn. Ond os mae'n Saesneg, clic ar avatar, dewis settings, a fan hyn y gwymplen gynta fan hyn newid hwnna draw i'r Gymraeg. Yna fe? Ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Gret, ynddo fe. Right, fi'n i roi eiliad fach i chi i wneud hwnna. A tra bod ni'n wneud hwnna, chi'n bod beth, i ni wedi cael ein helo cyntaf. Felly dewch i ni gael ein helo cyntaf i fyny ar y sgrin. A mae wedi dod ar e-bost. Felly cofiwch bod croeso i chi ddanfon neges ewn i fi ar e-bost. Croeso i chi. Ond dyma ni, yr helo cyntaf. Mae dosbarth driw o ysgol Bro Penfro wedi ymuno. Wel, diolch yn fawr i chi, dosbarth driw, am ddweud helo. A dwi'n falch iawn bod chi wedi ymuno. A gobeithio bod chi lot o syniadau da am sut i leihau pryder. Sut i ni becso yn llai. Right, nawr te, dewch i ni gael clatio bant te, i ni gael dechrau ar y weithgaredd gyntaf yma. Right. Fi yn mynd i ddechrau creu poster. Wel, i greu poster, wrth gwrs, na gyd sy'n rhaid i wneud, i'w clicio ar cerdyn mawr pink sydd fan hyn, sydd yn dweud creu poster. Iawn te. Nawr, be ni'n mynd i wneud lan ar y top yw roi teitl i hwn yn gyntaf. Okay. Felly, beth am i ni just alw hwn yn Iechyd Meddwl 25. Iechyd Meddwl 25. Right, nawr te. Dewch i ni gael meddwl am ein cefndir. I ni falle moyn meddwl am rhywun sydd yn
yn poeni, rhywun sydd yn stressed, rhywun sydd yn pryderu. Felly, beth mae'n cefndir nhw'n i fod fel? Dewch i ni gael mynd draw i yr elfennau draw ar y chwith. Iawn, a lan ar y top, dewch i ni gael chwilio am gefndir. A na i chwilio fan hyn am rhywbeth fel... beth am rhywbeth fel blue scratches. Glas yn liw a llwyd. Chi'n meddwl am liwiau poeni am rhywbeth. Fi'n meddwl am glas, felly, neu llwyd. Felly, a scratches. Dych chi'n gweld beth gewn ni nawr? Ni'n gael rhywbeth. O, dyma ni. Right. Math yma o beth. Dych chi'n cael trial un neu ddoi o'r ein. Clic. Ie, mae hwnna yn bendant felly'n rhoi naws. Fi'n gwrach mae'r crafiadau na'n edrych yn cool, yn dyn nhw. Ie, oedd y lliw na falle'n rhy grif i fi. Hwna, fi'n mynd i fynd am hwnna. Ie, fi'n mynd am hwnna. Right, iawn. Nawr, nesaf mi eisiau ni gael teitl. Iawn? Felly, beth am rhywbeth fel rheoli pryder? Iawn, teitl, rheoli pryder. A dwi'n mynd i ddefnyddio 2 focs gwahanol. Dwi'n ddim yn rhywbeth i ni'n neud yn aml iawn ar gwersi byw, ond dewch ni gael 2 focs gwahanol ar gyfer yr un teitl yma. Wedyn ni gael nhw mewn gwahanol ffontiau. Felly, testyn, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n mynd i ysgrifennu mewn yn rheoli. Right. A dwi'n mynd i roi hwnna lan tu ar top fyna. A wedyn dwi'n mynd i ychwanegu blwch testyn newydd. Testyn, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n mynd i deipio mewn yn pryder. Right, nawr. Be dwi eisiau falle yw ffont ar gyfer pryder sydd yn edrych bach yn bryderus, bach yn stressed. A wedyn ffont gwahanol ar gyfer rheoli sydd falle yn fwy meddal ac ysgafn, chi'n bod, yn hala chi feddwl am rhywun yn llwyddo i reoli i pryder. Felly, dewch chi gael chwilio gyda am yr un pryder yma. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r ffontiau argymhelliad yn gynta, ond dyma ni, beth am rhywbeth fel hyn? Chymod, hwnna'n edrych bach yn bryderus. Neu lle mae fod yn rhywbeth mawr trwchus, neu rhywbeth sy'n edrych bach yn arw, rhywbeth sy'n edrych yn bach yn sigledig. Chymod be, mae'r un na, welys i fyna'r un llawsgrifau yma, lacquer regular. Allwch chi glicio wedyn, chi'n gweld fel un ar yr arwydd tebyg i, dim hafal i, tebyg i. Dyma ni, allwch ni edrych wedyn trwy, os yna rhywbeth arall fan hyn, o, mae lot o rai da fan hyn, yn se. Pa un o'r rhaid sy'n edrych yn fwy a pryderus? Sa'n meddwl bod fi wedi gweld unrhyw beth yn well na'r un cyntaf eto, a dweud y gwir. Na, dwi'n meddwl mae'r un ar y top. Credu mai lacquer. Dwi'n mynd i fynd am. Right. Yna hwnna di wneud. A wedyn beth am y reoli? Wel, ar gyfer reoli, lecen ni hwn i fod yn fwy, chymod, ysgafn. Felly, dewch i ni gael mynd edrych i weld os yna rhyw bethau bach. Mae hwnna'n un bach neis nawr, yn dweud, my nerve regular. Ydy, mae hwnna'n gweithio'n gret. Right. A falle bod eisiau'r pryder i fod ar ongl, falle. Falle rheoli, falle i aros yn syth. Bod ni'n cael gwrthgyferbyniad rhwng y ddau air. Bod ni'n cael gwahaniaeth rhwng rheoli a'r pryder. Just gweithio nawr ar fel maen nhw'n ffitio gyda'i gilydd orau. Chymod, ydych chi'n gallu, wel fi'n trio cael y reoli mewn i, mae yna gwtch bach da fi fan hyn, round y p, yr cyn top yr mae cwtch bach. Felly, pan i chi yn rhoi geiriau gyda'i gilydd yn ddigidol, drychwch chi weld, os yna gwtch bach gyda fi. A mae yna gwtch bach neis fyna. Na fe. Right. Nawr, fi'n hapus da hwnna.
Mae'n amser i fi'n mynd i fynd draw ar yr iPad. Pidwch â phoeni os ych chi'n meddwl, mae'n mynd yn gyflym. Pidwch â phoeni fi'n mynd draw ar yr iPad nawr, a fi'n mynd i wneud yr un peth i chi to. Iawn? Chydig bach yn wahanol wrth gwrs. Os yna rhyw... a chi'n bod beth? Tra bod fi'n mynd draw, mae rhywun wedi gweud trwy mai. Felly, dewch i ni gael gweld pwy sy'n ma. Chi'n bod beth? Mae cwpl o bobl wedi gweud trwy mai. Mae bach o rush ma ar yr e-bost. Chi'n ala fi weithio'n gael. Chi'n bod bod fwy o waith i fi pan i chi'n neud yr e-bost. Right. Bore da wrth ddosbarth blwyddyn 5 Mrs Phillips yn ysgol Gymraeg Pontardawe. Wel, siwr i chi am yna am Pontardawe. A diolch i chi, Mrs Phillips, am ddweud bore da. A croeso mawr i chi blwyddyn 5. A diolch i chi am ymuno ar y wers. A gobeithio bod lot o syniadau da gyda chi am sut i reoli eich pryder. A ni wedi cael un bach arall hefyd. Dych chi'n gael gweld. Dyma ni. Pwy sy'n ma? Ni wedi cael un neges bach arall ar yr e-bost. Dyma ni. Jyst yn gofod copio nhw draw. Na beth fi'n neud? Os chi'n pyslan beth i fi'n neud fan hyn, fi'n mynd i'n e-bost, a fi'n copio nhw, a fi'n postio nhw wedyn arno'r fideo. Na math o foi i fi, chwel, fi'n garedig. Right. Gwneud gael hwnna lan. Coni, cofe. Neges nesaf yw bore da gan blant dosbarth blwyddyn 3 a 4. Ysgol Parc y Bont, Llan Ddaniel, yr Ynys Môn. Cofio'n Mrs Owen. Wel, diolch i chi, Mrs Owen. A helo lan fan'na i chi ar Ynys Môn i fi. Pen arall y wlad i chi, lawr fan hyn, yng Nghaerfyrddin. Pen arall y wlad, ond croeso enfawr i chi blant Ysgol Parc y Bont yn Llandaniel, a diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi. Right, iPad, bant yn ni. Dewch i ni gael glatio bant. Nawr te. Be nes i gynta? Wel, yn gynta wrth gwrs nes i wasgu'r beth yw e? Teilsen Binc sy'n dweud creu poster. A yna nes i feddwl am y cefndir. Felly cefndiroedd chi'n cofio o dan yr elfennau. A dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd ar y top. A na jyst chwilio am scratches, achos o'n i'n hoffi'r effaith yna. Scratches. Jyst gafel yn gywir. Dim scratches. Scratches. Right, trio to. Oce, lot fwy ganlyniadau trwy hyn, sgwylwch. Cyn i drio yn y mas, rhoi tap iddo fe. Fi yn licio bach o liw, chybod, mae'n neis bod bach o liw gyda ni mewn na. Hwna fel rhyw fath o ffilm. Mae'n cool. Ddim ar gyfer hwn, o gwbl, ond mae'n cool iawn. Mae'n trio cofio hwnna. Hwna'n cool iawn. Reit, ond dim nawr. Pam lai? Beth am yr un pink ma? Pam lai? Right. A nawr, testyn. Am testyn. Ychwanegwch eich testyn, botwm glas ar top. A dwi'n mynd i deipio fan hyn rheoli. Gret. A nawr dwi'n mynd i ychwanegu blwch testyn arall. Am testyn. Ychwanegwch eich testyn. Pryder. Right. Nawr te. Ffontiau. Felly, y ffont pryder yn gyntaf de. Ewn ni mewn i gweld y cyfan. Na i drio mynd am rhyw naws wahanol trwy hyn. Nawr, allwch chi, sy'n rai chi ddefnyddio'r ffont argymellir, gallwch chi ddefnyddio'r gwimplen fan hyn wrth gwrs. Sgrolio lawr a gweld, rhaid, os na rhywbeth yn neidio mas at dau nawr fel rhywbeth pryderus. A cymrwch eich amser fan hyn, pidwch â hasty, achos mae dewis y ffont cywir yn mynd i osod naws eich prosiect chi. Fi'n licio hwnna. Chantel. Fi'n licio, mae hwnna'n edrych bach yn bryderus, yn dweud? Ydy. Right. Wel, na i roi hwnna lan fyna. Lle na i ddim roi e'r ongl trwy hyn.
A wedyn y rheoli. Nawr te, be newn ni gyda hwn? Wel, dych ni gael ffind o ffont sydd yn edrych o dan reolaeth. Ffont sydd yn edrych o dan reolaeth. Chi'n meddwl, mae hon yn edrych o dan reolaeth. Cairon hei. I licio'r ffont na. Licio'r ffont na. Nawr, mae yna, chi'n gweld, pan chi'n dewis y ffont, mae e bach yn denen, dwi'n bach yn ysgafn. Pan chi'n dewis ffontiau, aml iawn, bydd na deulu o ffontiau yn mynd gyda fe. O, ddim yn yr un yma ddo. Right. Ond chi'n meddwl, fi'n licio fe. Fi'n hapus dy'r ffont na. Fi'n meddwl bod mae'n edrych fel pryder o dan reolaeth. Na beth i fi'n meddwl. Felly, na i roi e mewn yna. Rhwng yr a'r dy. Rhwng y p a'r dy. Sy'n ffitio, ond na i gwtio fyna. Ond dwi ddim yn glir iawn i ddarllen, felly dewch i ni gael rhoi amlinell o amgylch y testyn yma. Felly na i roi amlinell wen o amgylch pryder. Ie. A wedyn reoli, na i ddod â'r reoli lan i'r top. Dwi'n raw yn y stac heina, chi'n gweld. Dewch i ni gael dod â'r reoli o'r top. A na i roi amlinell wen o amgylch hwnna hefyd. Right. Mae hwnna yn gred. Hollol wahanol hefyd, yn dweud, i beth dwi wedi gwneud draw ar y poro, draw ar y cyfrifiadur. Right, o mlaen yn ni te. Dyma ni. Right, wel, i ni nesa, chymod beth, mi'n ni symud bethau land yma hwn. I ni nesa, mynd ni ddefnyddio deallusrwydd artificial, AI, i gynhyrchu delwedd o rhywun yn pryderu. Iawn? Felly, dewch i ni gymryd draw i y cyfryngau ar yr ochr chwith. Iawn? A lan ar y top, dwi'n ni gynhyrchu delwedd. Dwi'n ni gynhyrchu delwedd. Clic ar hwnna. A mae sgwar yn iawn. Sgwar yn mynd i fod yn iawn. A beth dwi eisiau fan hyn yw plentyn yn eistedd ar y llawr yn edrych yn pryderu, yn edrych yn drist amdano rhywbeth. Right, felly. Lan nawr yn y corn y top o'ch yn chwith, beth fi'n ei wneud yw teipio mewn yn beth licen i ddweld. Felly, plentyn yn eistedd ar y llawr. Gwisg ysgol. Edrych yn anhapus. Beth arall yn ei ddweud? Ni'n just trio lefel A. Right, nawr, nesa, be licen ni wneud yw dewis, licen ni fe edrych fel bod fi wedi sgriblo fe. Felly, mae hwn i gael o dan, nawr, na lle themau, neu technegau, wastad yn anghofio. Newn ni edrych yn themau gynta. Mae un o'n nhw o'r enw... Na, dim hwnna de. Right, technegau. Cynni, doodle. Doodle, neu llinell hyd yn oed. Felly, dwi'n mynd i dicio'r ddoi o'n nhw. Dwi'n mynd i fynd am llinell a doodle. A dwi'n mynd i gynhyrchu. Iawn, felly o dan technegau ges i'r yna. Technegau. Llinell doodle. Allwch chi driol rhywbeth gwahanol os chi eisiau, sy'n rhaid i chi wneud rhywbeth o fi. Ond na i driol reina. Felly plentyn yn eistedd ar y llawr, gwisg ysgol, edrych yn anhapus. Right. Trio ni fe. A os na gyn i'n hapus dy fe, llwn ni newid y sbardyn a trio rhywbeth arall. Dwi'n mynd i gael, dyma ni, waw, cool. Gwych. Gwych. Wel, mae'r pedwar ohonyn nhw'n ardderchog, nag nhw? Right. Gret, wel, dwi'n mynd i fynd am yr un yma, yr un cynta. Dwi'n meddwl bod yn lun gwych. Nawr, be lygen ni'n neud yw i drial cael hwn i doddi mewn i'r cefndir. Felly, dewch i gael tynnu'r cefndir yn gynta. Felly, dwi'n mynd i glicio ar tynnu'r cefndir. Dwi ddim eisiau colli'r llawr. Na, mae'n iawn, colli'r llawr. Fi wedi colli'r llawr, ond mae'n oce. Ond, lygen ni falle bod ni'n gallu toddi hwn i fewn i'r cefndir ychydig. Felly, dewch i ni gael mynd i'r
anrhyloedd a edrych ar effeithiau lluosogi neu sgrin. Dyma'r lluosogi, dyma'r sgrin. A mae'r ddoi ohonyn nhw'n cool, yn dyn nhw. Yn yr achos ma, dwi'n meddwl mae lluosogi sydd yn gwneud y job yn oren. Mae'r sgrin bron yn rhy ysgafn. Mae'n cool iawn. Fe chi'n gweld fel bydde hwnna'n effaith gret i ddefnyddio, ond ddim ar gyfer hwn. Felly dwi'n mynd i fynd i'r anrhyloedd a na ddewis lluosogi. A chi weld be mae hwnna'n neud yw, mae wedi gwneud i grisau yn dryloiwn ni'n gweld y cefndir cool yna trwy'r cris. Ond wedyn ble mae pethau'n fwy tywyll, fel y trwser, y gwach, groen ac yn y blaen, y tai, y dillad, mae'n cadw hwnna'n fwy solid fel bod ni'n gweld e'n glir. A chi'n gweld, mae hwnna'n yn toddi'r llun a'r cefndir gyda'i gilydd mewn ffordd sydd yn edrych yn broffesiynol iawn. Right, draw reit bad. I ni gael wneud hwnna. Oedd hwnna'n llwyddiannus iawn, nes i wir joio wneud hwnna. Just check o'r e-bost. Na, neb newydd. Right, dim problem. Right. Nawr te, dewch ni gael mynd. Cyfryngau ar y chwith. A wedyn, ewn ni i cynhyrchu delwedd. Sym rai bod y plentyn eistedd ar y llawr, lle chi fod yn eistedd wrth ddesg. Lle ni'n trial na, lle ni. Sgwar. Right. Plentyn yn eistedd wrth ddesg ysgol. O, plenti, diar. Plentyn yn eistedd wrth ddesg ysgol. Talon llawn. Gwisg ysgol. Talon llawn. Edrych yn anhapus. Talon llawn. Right, bydd hwnna'n iawn. Nawr, dewch ni gael mynd i'r technegau, cofiwch. Nawr, weithodd hwnna'n gret, na dda fe. Ond beth am, na i drio rhywbeth gwahanol. fel bod ni'n gallu gweld gwahanol effeithiau. Na i fynd am llun pensil tro yma. A beth ewn ni? Llun pensil. Just llun pensil. Ni just trio hwnna? Neu, chi'n meddwl, a i themau hefyd, ewn ni i cartŵn. Na ni. So, cartŵn yn y themau a llun pensil. Felly, gan i weld beth mwyn yn neud o wahanol i'r llun ella dwdl nes i draw ar y porwr. Nw'n ni gael dechrau arbrofi gyda'r ardduchiau yma sydd â ni. Right, a mae'n gweithio. Dwi'n mynd i gael 4 o'r rhain. Os na dwi'n hapus, lle fe nôl a newid ysbardyn. Newid beth nes i deipio. O, waw. Waw, cool. O, mae'n rhaid yn gret. Right, dwi'n mynd i fynd am hwnna. Nawr, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Os mae hwn yn tynnu'r bwrdd, fi'n mynd i ddad wneud e, achos mae rhaid i fi gael y bwrdd yn hwn. Tynnu'r cefndir. Mae rhaid i fi gael y bwrdd. OK, gret. Mae wedi cadw'r bwrdd. Gwych. Right, ond dewch ni gael nawr mynd i'r anrhyloedd, dewch ni gael trial tor lluosogi neu'r sgrin. Felly, sgrin, na, ry ysgafn. Lluosogi, o, waw. Perffaith ar gyfer y weithgaredd yma. Perffaith. Falle bod angen i, fi moyn y bwrdd i fod falle ar waelod y sgrin. Falle bod fi'n gallu llanw hwn ar draws. Mae da ni destun i roi mewn, sgrifen i roi mewn. Ond falle bod lle da fi fan hyn. I ni jyst y moyn nawr roi'r cyngor ar reoli pryder. Na ni, fi credu byddai'n iawn. Alla i ddod lan ar reoli ar pryder i wneud bach o le. Right, mae'r dull cyfuno lluosogi yna yn syth yn neud eich gwaith chi edrych yn fwy proffesiynol, ynddo fe? Mae'n toddi fe mewn i'r cefndir, mae'n edrych yn anhygoel. Right, nôl ni. Un o'r os fi'n gweud yn un hynna.
Right, nôl â ni i'r porod i gael mynd ymlaen. Nawr, beth sydd eisiau ni wneud nawr yw rhoi syniadau i'r person yma sydd yn pryderu a beth allai wneud i reoli y pryderon. Right, wel, i wneud hynny, dwi eisiau asedau dylunio. Pethau bach allai ddefnyddio i ddal y testyn. Felly, na i ddod draw i'r elfennau. A o dan asedau dylunio, licen i gael, chymod, paint. Felly, chymod, os ych chi'n dod fan hyn i brushes, maen nhw yna, brushes, gweld y cyfan. Nawr te, dych chi'n gael gweld. Nawr, mae da chi colour light paint, hwn yw'r un dwi'n meddwl ti eisiau yna. Neu hefyd mae da chi syniadau fel decorative, gallu rhaid na fod metallic and foil, falle. Ond dwi'n meddwl taw'r un gorau fydd paint. Oedd writing yn edrych yn ddiddorol. Right, dych ni gael mynd i paint a gweld y cyfan. O, mae'r agor tod yn ni fan hyn. Right, wel. Digital, neu black strokes and rollers. Nawr, dwi'n meddwl, chymod, bod y D nawr yn ei weithio'n dda fan hyn. Falle na i ddefnyddio rai digidol, rai mwy lliwgar draw ar yr iPad. Dwi'n meddwl bod rai D yn ei weithio'n dda gyda fi draw fan hyn. Oherwydd, mae popeth yn ddi a gwyn dy fi fan hyn, dwi e. Felly, mae hwn yn mynd i matcho'r arddull. Right. Be dwi eisiau yw edrych nawr sawl darn o gyngor sydd â fi. Wel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sym rhaid i chi wneud 7. Chymod be, falle na i wneud 1, 2, 3, 4, 5, na i 6, falle. Iawn? Allwch chi wneud fwy neu llai, lan i chi, peidiwch chi a becso. A be dwi'n gwneud, dwi'n hoff iawn o'r sticeri yma, y darnau paint yma. Felly dwi'n mynd i ddewis detholiad nhw. Hwna, 1, 2, 3, 4. Chwa be, felly, na i jyst wneud un arall. 5. Sa'n gofal le ddechreuas un o'r. 5. Right, felly mae da fi 5 darn o baint. Nawr te. Dych chi'n gael dechrau gosod nhw o amgylch. Cyn hyd yn oed becso beth i fi mynd i ddweud, dych chi'n gael cadw lle i'r darnau yma o gyngor sydd da fi ar reoli pryder. Clico'r un yma, mae hwnna'n un cwl. Neu ti'n mynd i gael mynd. Lawr fyna. Na ni. Nawr. Dwi yn gweld nhw'n rhy gryf. Iawn, maen nhw'n rhy gryf. Felly be fi'n ei wneud nawr yw mynd i'r anrholoiwedd ar gyfer pob un. Nawr, dyw lluosogi y sgrin ddim yn mynd i wneud i fi fan hyn. Oherwydd bod e'n ddi, mae lluosogi yn mynd i wneud dim byd o gwbl, mae sgrin yn mynd i wneud fe ddiflannu yn llwyr. Iawn, oherwydd mae lluosogi y sgrin yn gweithio pan bod ydych chi amrediad o gyferbyniad o fewn llun. Felly, bod ydych chi rai darnau golau, rai darnau tywyll. Iawn, mae rai chi gael gwahaniaeth rhwng golau a tywyll o fewn yr un llun i ddefnyddio lluosogi y sgrin. Gyda rhywbeth sydd just yn ddi, neu just yn wyn, neu hyd yn oed mae just yn un lliw, dyw e ddim yn mynd unrhyw. Iawn? Felly, os ych chi'n byth yn clicio ar reina, chi'n meddwl, dwi'n mynd wneud unrhyw, dyna pam. Felly, ar gyfer hwn, dwi just yn mynd i ddefnyddio yr anrholoiwedd. Iawn? Dwi'n lawr yr anrholoiwedd. A dwi'n mynd i ddod lawr o fe'n eitha isel. Iawn? Just eisiau, na ni, awgrym o'r splash paint na. Rwy'n beth fan hyn. Bron o bod, dod lawr fe i 0, a wedyn dwi'n nôl mewn y fe yn ara 10. A hefyd, dim ots dy fi bod nhw'n wahanol. Dim ots dy fi bod rai ohonyn nhw falle yn ysgafnach a rai ohonyn nhw bach yn drwmach. Yn credu bod yna'n mynd i greu effaith eitha cool ar yn dudalen ni. Ni. Gret.
Na ni wedi gosod yr ardaloedd na mewn lle ar gyfer y cyngor sydd â fi ar reoli pryder. Iawn. Chymod be, nawr bod fi'n neud hwnna, chi bob tro yn gallu wedyn gweld, chymod be, nawr bod fi wedi neud hwnna, mae lle da fi i gael y testyn, y teitl yn fwy yn dweud. Iawn, felly, pidwch anghofio am bethau unwaith chi wedi gorffen gweithio gyda nhw, oherwydd, falle newch chi sylwi, mae lle da fi gallu bachgen bod yn fwy. Iawn, felly, chi bob tro yn mynd nôl ac yn mireinio, yn mynd nôl at yn gwaith ac yn mireinio drwy'r amser. Right, wel, fi wna'n fynd i'r iPad i wneud hwnna cyn dod nôl fan hyn i wneud yr testyn i orffen. Right, sy'n digon amser da fi. Right, draw i'r iPad. Wel, gobeithio bod chi'n mwynhau hwn. Gobeithio bod chi'n cael hwyl wrth wneud hwn. Dwi'n sicr yn cael hwyl wrth wneud hwn. Right, then. Dyma ni nôl ar yr iPad. Felly, chymod, mae'r splodges paint na, ddim angen nhw fod yn ddi fan hyn, os e? Chymod, achos bod yr llun dwi wedi cynhyrchu yn un mewn lliw yn hytrach na'n un du a gwyn, yna allai dal ddefnyddio mwy o liw ar hwn. Felly, dewch ni gael mynd i'r elfennau, y sedau dylunio, o dan brushes, chi'n cofio, a paint. A tro hyn, dwi'n mynd i fynd i digital, dwi'n meddwl. Right. Nawr, dod mewn y rai sydd falle yn yr un math o arddull. Hwna, 1. 2. 3. 4. 5. Os na un arall ma. Beth o bach fwy crwn felly byddai'n neis. Wedi gorau splodge oren na. Right. Mae digon da fi, ond ti jyst yn mynd yn gyflym i weld os oes rhywbeth arall yn cydion yn sylw i. Na, maen nhw'n wych, nag nhw. Maen nhw'n hyfryd. Mae'n dwlu ar rain. Right, digon. Stopi nawr. Right, a dewch ni gael dechrau roi rai nawr o amgylch. Nawr, oherwydd bod rhain yn un lliw, maen nhw dal ddim yn mynd i ymateb i lluosogi neu sgrin yn gret. Mae'n well na jyst du a gwyn, ond y peth rwyddo i chi wneud yw jyst defnyddio yr anrhyloedd. Fi'n gweud hwnna, chi'n bod beth, oedd lluosogi yn edrych yn gret, felly fi'n mynd i ddefnyddio hwnna. Fi wedi cael ymrofi'n anghywir fyna nawr ar y wers. Right. 1 fyna. Cofiwch felly ddefnyddio onglau gwahanol hefyd. 2 fan hyn. Allwch chi ddefnyddio lluosogi a yr anrhyloedd os ych chi'n teimlo bod e'n rhy grif. Felly bod hwnna'r un cyntaf na'n rhy grif. Ydy. Ydy. Cadwch rhain yn ysgafn. Nes dim ots dy fi bod nhw'n mynd dros y ferch fel yna. Mae'n eitha neis, mae'n effaith cool. Mae'n toddi mewn iddi gilydd. Dwi'n cael gwared un na fi'n credu, sa'n credu bod y sio'n yna i. Right. Mae'r ongl na yn gret fel mae e. Dwi ddim yn mynd i newid hwnna. A'r un ola te. Falle bod dim lle dy fi i'r un ola. Falle mae just 4 sy'n angen yna i fan hyn falle. Chymod, peidwch â stwff o'n nhw mewn. Achos mae gorlwytho'ch tudalen yn gallu sbwylo'r dyluniad. Peidwch â gorlwytho. Dyna ni, falle bod fi wedi gorlwytho, ond dwi, chymod, falle, ond na i drial e. I'n licio'r paint na dros y gair pryder ar y top, chi'n gweld e? Just dros yr ymyl. Licio'r effaith na yn fawr. Right.
Wel, ni wedi cyrraedd y cam olaf, sef rhoi testyn, roi'r cyngor mewn. Felly, dewch i ni gael mynd ôl, draw o fi. Dyma ni. A bant ni nawr, byddai ni yn defnyddio y ffont wnaethoch chi ddefnyddio ar gyfer y gair rheoli. Iawn, achos hwn yw'r ffont wrth gwrs sydd yn rheoli pryderon. Felly, dewch i ni gael dewis a 3 dot dyblygu. Right, mae 2 o'r rhain da fi nawr. Ond, bydd e lawr yn eich stac heina chi, felly dewch hwnna reit i'r top. Right, dyma ni. A nawr, dwi'n mynd i ddechrau dod mewn ar syniadau. Symud y corff. Glido hwnna mewn. Right, nawr, dwi'n mynd i newid y maint. Newid y toriad y llunellau. Roi yn ei le. Nawr, achos bod rhain yn bethau positif, dwi eisiau falle lliw positif o amgylch rhain. Felly, dewch ni gael roi am linell. Felly, dwi'n mynd i roi am linell. A falle bod rhyw las mwy gobeithiol yn mynd i fod yn dda fan hyn. Falle, beth yw glas gobeithiol, fi'n clywed chi'n gofyn. Sa'n gwybod yw'r ateb, ond fyddai'n gwybod pan fyddai wedi ffindo fe. O, gwyrddlas. Mae hwn yn wyrddlas positif iawn, ynddo e? Felly, chi'n bod, meddyliwch am pa liw sydd yn positif. Pa liw fan hyn sydd yn neud i chi deimlo yn positif. Mae hwn i yn hoffi, wedi colli fe nawr, gan i hwn, y gwyrddlas ma. Right. A nawr bod fi'n gwneud yr un cynta, mae hwn yn rhoi, dwi'n jyst yn mynd i ddyblygu hwn, 3 dot dyblygu. 3 dot dyblygu. A mae'r splash o liw ma, oedd angen nag oedd e, ar hwn. Dim gymaint falle draw ar yr iPad, ond oedd angen splash o liw arna i nawr draw fan hyn. Oedd pethau mynd bach yn ddi a gwyn, yn dod e. Right, felly mae'r splash o liw nawr gred. Nawr, wrth gwrs, mae'n dweud symud y corff 5 gwaith ar y foment, sydd falle yn gyngor da, ond dewch i ni gael newid y testyn yn rai o rain, felly, na ni, amser D-screen. Nawr, gyda hwn, dwi ddim yn ffitio yn y bocs, dwi ddim yn mynd i ailfeintio, achos bydd hwnna'n newid y ffont, maint y ffont. Dwi'n hapus gyda maint y ffont, felly, os dwi'n just newid siap y bocs sydd angen i chi, wneud, defnyddiwch y ddolen hir yma. Right, dyna ni. Nawr, dwi'n cadw lle achos dwi yn mynd i roi eiconau bach. O amgylch y lle hefyd. Dyna ni. Right. A dyna ni. Right. Nawr te. Mae da fi cyngor fan hyn o amgylch y lle. Y cam olaf nawr yw dod mewn a asedau dylunio sy'n mynd i helpu fi ddweud y stori yna. Felly, na i fynd nôl i'r elfennau ar y chwith. Clic, elfennau. O, dwi'n na'n barod. Felly, a'i yn ôl mas o'r rollers hwn i gyd, a dwi'n mynd i'r asedau dylunio, a na i jyst chwilio fan hyn am beth sy'n fi'n gynta, symud y corff. Wel, reit, chwilio fan hyn am exercise. Nawr te, rhywbeth sydd yn mynd i weithio i fi fan hyn, rhywbeth addas. Pa un a i am? Pwy style dwi eisiau fan hyn? Dwi'n licio, mae'n edrych bach fel cartoon, nag nhw. Felly na i roi exercise children mewn fan hyn. OK, cool. Mae hwnna'n gret. Mewn o fe. Nawr, be fi'n ei wneud o hwn yw i osod e fan hyn, a dwi'n mynd i ddefnyddio dull lluosogi neu sgrin, un o'r ein. Lluosogi, dwi'n meddwl. Sgrin, felly.
Na, lluosogi sy'n gweithio ore. Analoiwedd. A nawr dwi jyst yn gorfod, chi'n bod, ffitio rhain, fel mae rhain yn mynd i ffitio ore. Falle bod eisiau symud y corff i fod ar un linell. Fan hyn. Na ni. Dyna ni, fel la. Gret. Amser D-screen. Right, bant ni screen time. A dwi'n mynd i gael rhywbeth am hwnna, screen time. Na, no, just, okay, ewn ni am ffôn, de. Ffôn. Right, gret. Dwi'n nawr, moyn rhywbeth tebyg i'r un arddull, chymod, cartwnaidd na sydd â ni yn yr un cynta. Felly, lle sgwennu fan hyn, ffôn cartwn. Ie, yeah, mae rhain yn well, nag nhw, arddull. O, fel gyrru mawr i cracio i gyd. Right, a andaloiwedd, lluosogi, draw o fe, roi ar ongl, gret. Lle chi hyd yn oed gael dod mewn ochr y sgrin fel la. Hwna'n gweithio neis, yn dweud. Right, gorffwys. Felly, sleep cartoon. Fi nhw'n rhoi cartoon bob tro, achos dwi'n moyn yr arddull yma. Oh, great. Sgwylwch ar hwnna. Dyma ni. Yn cysgu gyda'r gath hwnna. Diar. Byddwn ni'n cael asthma attack os byddwn ni'n gwneud rhywbeth debyg gyda. A wedyn, canolbwyntio ar anadlu. Felly beth am rhywbeth fel meditate cartoon. Myfyrio, meditate. Ie, dyma ni. Sawl un bach dawn yn. Dyma ni, hwnna'n gret. Andaloiwedd, lluosogi. Gret. Wel, maen nhw jyst fel rhyw awgrym bach na nhw gyda pob un. Y testyn sy'n fod fwy pwysig. A wedyn siarad. So just conversation cartoon. Mae rhaid edrych fel bod nhw mewn stafell ddosbarth yn dyn nhw. Andaloiwedd, lluosogi. A dwi jyst yn mynd i roi hwnna tu ôl i'r testyn. A dyna ni. Wel, cofiwch roi'ch enw. Fi wna'n ei nawr. Just na ni copi olaf falle o reoli. A dwi'n ei roi yn enw i fan hyn. A lan i chi ble chi'n meddwl sy'n gweithio ore. Weithiau cornel top. Neu reit yn y canol ar y gwaelod. Neu cornel gwaelod. Meddyliwch chi. Dwi'n mynd i'r cornel gwaelod dwi'n meddwl. Just mas o'r ffordd fyna. Lyflu. Right, mae hwnna wedi wneud. Nawr, falle bod eich athrawon chi moyn i chi argraffu hwnna. Os maen nhw, bydd eisiau chi lawr lwytho fe fel PDF. Neu, wrth gwrs, gewch chi lusgo fe wedyn o'ch folder downloads mewn i'ch ffeiliau Just Too Easy, neu ble bynnag chi'n cadw'ch gwaith. Neu, allwch chi gyhoeddi hwn i'r we gan glicio ar rhannu, a wedyn cynhyrchu dolen gweld yn unig. Neu os chi'n defnyddio Microsoft Teams neu Google Classroom, allwch chi roi hwn yn syth mewn ar yr seiniad gan glicio fan hyn. Digon o ddewisiadau i chi fyna. Right, nawr te, ni'n mynd i symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Tra bod ni yn cael rhyw doriad bach ar gyfer yr ail weithgaredd, alla i eich atgoffa chi o cwpl o bethau, felly dewch i ni gael newid y faner. Nawr te, ewch i Adobe.live lessons i weld pob gwers sydd da ni rhwng nawr a Nadolig. Os ych chi'n postio rhywbeth ar-lein athrawon bod chi wedi cymryd ran mewn gweithgareddau wythnos Iechyd Meddwl, fel tagiwch fi mewn ar y gweilod fyna, ysgol ddigidol, @Meredydd J neu Meredydd Jones. Please tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld beth chi wedi gwneud. Wythnos nesa, di Merched nesa, mae'n ddiwrnod siwmai semai. Mae yna wers fyw dyn ni ar gyfer hwnna. Dydd Iau, mae dyn ni wers fyw ar gyfer mis hanes pobl ddion. A peidwch ag anghofio, fori, os chi'n moyn dod nôl to fori, mae'n ddiwrnod Iechyd Jones. A mae yna wers arbennig ar gyfer diwrnod Iechyd Jones fori. Nawr, os llai o fe'n ffafr bach a chi, athrawon, os ych chi yn gwylio ar YouTube,
yna bydde fe yn help enfawr i fi os allech chi hoffi y fideo a hefyd tanysgrifo i'r sianel ysgol ddigidol. Achos dim jyst y gwersi byw sy'n ma, mae llwyth o bethau eraill ac adnoddau am ddim yn cael ei postio ar y sianel yma. Felly os ych chi'n tanysgrifo, gewch chi rhyw neges bach pob tro chi'n dod i YouTube am y pethau newydd sy'n ma. Felly mae'n help enfawr i fi i gadw sesiynau yma i fynd os allwn ni gael gymaint o pobl o bosib yn hoffi'r fideo ac yn tanysgrifo i'r sianel. Felly os modd i chi'n neud hynny ar YouTube, yna bydde hwnna'n gret. Right! Mlaen i'r ail weithgaredd, te. Dewch ni gael y sgrin yn ôl. Sgrin yn ôl. Co fe. Right, nawr enwch chi bori sy'n mynd mlaen. Be ni'n mynd i wneud nawr yw clicio ar yr Icon Express sydd dan ni fan hyn. A dyna ni. Nawr. Be ni'n mynd i wneud nawr yw creu fideo sy'n sôn am yr un cyngor sydd dan ni fyna. Iawn? Right. A ni'n mynd i ddefnyddio effaith cool yn gwneud y fideo yma. Chi'n mynd i licio hwn. Felly, cliciwch ar creu fideo ar dudalen cartref. Right. Nawr. Mae'r cefndir yn mynd i fod yn bwysig. A ni'n mynd i cefndir llonydd sydd ddim yn mynd i newid. A ni'n mynd i ddefnyddio'r un cefndir yn mhob golygfa. Ac oherwydd mae hwnna'n mynd i roi effaith cool i ni, gewch chi weld nawr. Right, felly pa gefndir? Wel, dewch chi gael mynd i'r elfennau. Nawr, fi'n mynd i fynd am wahanol, chymod, gallwn ni fynd am yr scratches eto, achos oedd e'n edrych yn gret, ond na i fynd am rhywbeth hollol wahanol trwy'n, iawn? Felly, elfennau fyna, a wedyn lan ar y top, cefndiroedd, a beth i ni jyst mynd am rhywbeth fel Simple Doodle. Simple Doodle. Rhywbeth da ni fan hyn. Cynni, right. Lot o syniadau fan hyn. Mae lot o'r ein yn gret. Licio'r ein. Ci, Simple Doodle nes i deipio mewn hwnna. Chi'n sgrolio. Waw, maen nhw'n wych. Felly, cymrwch tyma bach o amser, oherwydd hwn fydd eich cefndir chi ar gyfer y fideo i gyd. Yn credu o'n i'n hoffi... fi'n licio'r ser na. Ia'n licio'r ser na. Fi'n licio hwn. Gwynebau hapus. Oherwydd bod ni yn reoli pryder. Ond fi yn hefyd licio pethau fel hyn. Chymod pethau bach fi abstract. Chymod be, fi'n credu bod fi'n newydd fynd o fy hoff categori o gefndiroedd. Simple Doodle amdani. Simple Doodle fydd i nawr, gweddill y flwyddyn. Right, fi'n mynd i fynd am, o'n i yn licio hwn. A dim hwnna'n fab. Right, nawr te. Unwaith chi'n gwneud hwnna, ni'n mynd i ddefnyddio lliwiau sydd â chi ar eich cefndir i osod naws gweddill y fideo. Iawn? Right. Felly, dewch ni gael rhoi teitl mewn. Testyn. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i teipio just un box tro yma. Rheoli pryder. Right. Nawr. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig ar gyfer hwn. Cynllun testyn dynamig. Clic. Dynamig. Nawr, be mae hwn yn meddwl yw bod fi'n gallu gwneud hwnna, chi'n gweld? Gwthio fe, ailfeintio fe i ddwy linell, a wedyn mae rheoli a pryder yr un lled. Felly mae'n mynd i lanw y dudalen yn neis ac yn llawn i fi fel hyn. Right. Nawr. Mae eisiau ffont trwchus yna i fan hyn, oherwydd mae'r cefndir yn un prysur. Felly dwi'n mynd i chwilio am ffont trwchus, chymod, sy'n mynd i sefyll bant o weddill y dudalen. Sawl dewis, mae hwnna'n un da, noto. Mae hwn yn un da, protest, strike, regular. Nawr te, hwnna fi'n mynd i fynd am. Hwnna'n un neis, fynd o bungee. Ond i'n credu daw'r protest, ie, nôl a T. Jones, dyna man. Cynni, hwn, protest, strike, regular, fi'n licio hwnna. Sgwylwch yna fe, mae'n ffont cryf. Right. Nawr, dywyswch un o'r lliwiau
mwyaf amlwg ar eich tudalau chi. Nawr, dwi'n mynd i drial falle na lle'r pink neu'r gwyrddlas ma. Right? Felly, dewch ni gael newid yr ffont i'r lliw yna, gan clicio nôl. A wedyn, dwi'n mynd i fynd i'r llenwad a defnyddio hwn, y pipet, i ddewis yr union liw dwi eisiau. O, neu, mae'r lilac na'n neis, dwi'n dweud. Beth ai? Right, na i drio cwbl o gwahanol, right. Na i drio y gwyrddlas gynta. Nawr, nôl y pipet trial y pink. Nôl y pipet trial y lilac. Dwi'n meddwl falle ta'r pink oedd yn gweithio o'r efo na. Nawr, be ni'n mynd i wedyn yw gosod amlinell. Nawr, allwch chi ddefnyddio lliw arall sydd â chi. Enghraifft, gyda'r pink, allwn ni ddefnyddio'r porffor neu'r gwyrdd. Ond gan bod yr siapen y cefndir gyda amlinell ddu, mae'n siŵr fod ni'n edrych well bod fi'n rhoi amlinell tebyg yn ddu ar hwn. Dewch ni gael gweld. Trio ni cwpl o wahanol bethau. Dewch ni gael do lan ar trwch yr amlinell. Reit lan, eitha trwchus, dwi'n meddwl. Right, a dewch ni gael trial y gwahanol rai. Clic. Trio ni'r gwyrdd. Na, so hwnna'n gweithio. Mae'n riolau, mae'n un mor ole ar pink. Porffor? Na, ddim really. Dewch ni gael trial D. Right, neu gwyn. Gwyn yn gweithio'n weddol, ond yn D yn bendant sy'n gweithio orau. Falle bod fi hyd yn oed moyn trial cael yr amlinell, fod yr un trwch ar amlinell yma. Dewch ni gael trial Dwi'n ame falle bydd rhaid i fi gael e'n fwy trwchus. Ie, wel, mae yn toddi mewn yn eitha da fel an, ond credu bod angen i fe fod bach fwy trwchus i just sefyll mas. Ie, fel na. Okidoki. Right. Felly, dyna yr sleid gyntaf, yr olygfa gyntaf, o ran beth i ni'n gweld. Nawr, be dwi eisiau gwneud nawr yw animeiddio'r testyn yma, fel bod e'n cyrraedd ar y sgrin mewn rhyw ffordd cool. Iawn? Felly, dewch ni gael mynd i animeiddio ar y top. A fel licen ni hwn i animeiddio mewn, wel, dewch ni gael gweld, dwi'n moyn bod e'n pylu mewn, felly, neu'n teipiadur, fflachio mewn. Neu cyn ni drial un o'r effeithiau arall, mae fel bungee. Hwna'n gret, ie, dwi'n mynd am bungee. Right, a nawr mae'n amser i fi recordio fy llais, recordio bach o droslais ar hwn, gyda fi yn dweud cyngor ar gyfer rheoli pryder. Bant ni. Felly, i recordio droslais, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith. Allwch chi wneud o nawr, os dim ots am y sŵn yn yr ystafell? Oherwydd, pan ni'n mynd i cyfryngau ar y chwith dewis sain, a wedyn clicio ar recordio troslais, mae e'n mynd i roi, hwn i chi, y botwm yma, gwella lleferydd, sydd yn mynd i cael gwared ar yr holl sŵn, sydd o'ch amgylch chi. A just cadw'ch sŵn chi. Dewch ni gael treole, dechrau recordio, bant ni. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Right, a dyna'r olygfa gynta yn ei le fyna. Felly, sdim angen yr holl testyn yma ar y diwedd. Felly, dewch ni gael just tynnu hwnna nôl, tocio hwnna nôl. A nawr, allai wrando nôl ar hwnna. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Right, nawr. Be fi'n ei wneud nawr yw dyblygu hwn. Dyblygu hwn. Iawn, felly fi'n mynd i clicio ar y 3 dot. Dyblygu fe. Felly mae da fi ail olygfa sy'n edrych yr un peth ar un cynta. A mae'n bwysig bod ein cefndir ni yn aros yr un peth. Iawn? Cefndir yn aros yr un peth. Right, wel, beth yw'r cyngor cynta sydd â fi? Wel, amser D-screen. Amser D-screen. Right. Felly, na i roi mewn fan hyn. Amser D-screen. A y tro ma, mae eisiau ni gael lle i lun. Dyma ni. Right. Nawr, mae lle da fi fan hyn ar y dde i gael llun. Iawn. Nawr, to,
be fi'n wneud yw fframio'r llun yma gyda lliwiau tebyg i beth sydd da fi ar y cefndir. Felly defnyddiwch liw arall o'ch cefndir chi i greu rhyw fath o ffram. Iawn. Felly, i fi mynd i fynd i'r elfennau ar y chwith, a dwi'n mynd i fynd i'r siapiau. A dwi jyst yn moyn, mae'r corneli'n eitha siarp gyda fi fan hyn. Dyw pethau ddim yn feddal a yn wedi mewn cromluniau, mewn curves. Felly dwi'n mynd am jyst, petrial neu sgwar gyda corneli siarp. Nawr, os ys eich cefndir chi gyda lot o gromluniau, lot o curves, falle bod chi moyn dewis siarp sy'n bach ydyg fwy meddal. Ond dwi'n mynd i fynd am corneli siarp fel hyn. Corneli miniog. A be fi'n ei wneud yw just yn fras iawn, creu lle iddo fe, fel hyn. Nawr, falle fi'n rhoi'r bach o ongl fel hyn. Na ni. Nawr, mae da fe amlinell ddi yn barod, a mae hwnna'n gred achos dwi eisiau hwnna, achos mae'n gweithio'n gwych gyda'r amlinell di sydd yn ni ar weddill y cefndir. Ond dewch ni gael newid lliw yr llenwad i un o'r lliwiau eraill. Sydd ni fel beth am y lilac? Neu beth am y gwyrdd? Fi'n mynd am y lilac. Dwi'n meddwl. Nawr, beth am newid lliw y testyn y tro yma? Amser di-sgrin. Dim rhaid fe fod yn y pink bob tro. Dewswch liw gwahanol sydd â chi. Na ni. Ar o'ch cefndir chi. Pob lliw i fi'n defnyddio yn liw sydd da fi ar y cefndir. Nawr, dwi'n hoff iawn o'r amlinell ddi yma oedd da fi yn automatic, ond llwch chi newid hwnna wrth gwrs gan fynd i trwch y border, tynnu hwnna'r holl ffordd lawr i 0, a llwch chi do newid y lliw fan hyn os ych chi eisiau. Ond o'n i'n hapus o hwnna. Right, felly amser di-sgrin, a nawr mi eisiau fi gael llun mewn yna, ond ysau. Felly, dewch chi'n gael mynd i'r cyfryngau, a lluniau, a dwi jyst yn mynd i chwilio mewn yna am ffôn. Yma ni. Be ni newn ni am? Pa i newn ni am? Beth Dwi'n rhy hoff o'r ein sydd â, y sgrin yn wyn. Mae hwnna'n gret os ych chi moyn rhoi rhywbeth eich hunan ar y sgrin. Felly, beth am ffôn sad? Rhywun yn edrych yn drist ar ei ffôn, bydde hwnna'n dda. Cynni, dwi ddim yn edrych yn hapus ydw i. Felly, clic ar hwnna, ychwanegu fel haen. Nawr, beth sydd eisiau fi wneud nawr yw tocio hwn lan, torri yr ymylon, achos mae eisiau i y llun i ffitio yn fras. Dyna ni, ys dim rhaid fod yn, chwel, fi moyn iddo fe edrych bach ar hap, bach fel, fel scrapbook. Rhywbeth fel yna. Cool. Right. Mae'n amser ni'n gwneud troslais arall. Troslais arall. Iawn. A falle bod chi'n meddwl, ti'n mynd i animeiddio? Na, dwi ddim. OK, ond pidwch yn phoeni pam. Gewch chi weld pam nawr. Right. Ni'n mynd i recordio troslais. Felly, cyfryngau. Sain, recordio troslais. A bant a ni. Rhowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. Right, iawn. Nawr, y tro yma, mae'r troslais yn hirach na'r olygfa. Felly, yn hytrach na byrhau'r olygfa, mae eisiau fi i ymestyn yr olygfa i wneud siŵr bod e tymau bach yn hirach na'r troslais. A pan i chi wneud na, bydd wedi rhoi rhyw fwlch bach gwyn i chi. Llwch chi ddileu hwnna. 3 dot delay. Right, dewch chi'n gwylio y ffilm o'r dechrau te. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Rhowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. Gret. Right, fi'n mynd i wneud 2 fach to. Iawn, ond llwch chi wneud gwybod chi moyn. Felly bydd da fi teitl a 3 darn o gyngor. Felly, be fi'n wneud nawr yw dyblygu yr olygfa ma. 3 dot. Dyblygu. Gret.
Ond, be licen ni wneud gyda'r olygfa hyn yw newid y lleoliad. Felly, gewn ni gael gwared ar y llun, delay ar y llun, symud y siap draw i'r chwith, a symud y testyn draw i'r dde. A newid ongl y siap. Fel yna. A nawr te, beth arall, be newn ni? Nodi pethau ar bapur. Beth am hwnna de? Nodi pethau ar bapur. Right, great. Nawr, eto chi'n cofio fi newid y lliwiau, wel fi'n mynd i wneud e to. Felly, testyn, dewch i ni gael dewis lliw gwahanol drwy'n beth am y porffor. A wedyn y siap, dewch i ni gael newid lliw y siap, felly i'r pink. Na ni. Chi'n gweld fi'n cylch droi o angylch yr un lliwiau bob tro. A mae'r lliwiau yma yn dod o'r ffaith bod fi wedi cymryd yr amser i ddewis cefndir addas. Right, wel, fi jyst yn mynd i'r cyfryngau, lluniau, na chwilio fan hyn am rhywbeth fel diary, felly, diary neu notebook. O, dyma ni. Hwna'n gret, fi licio hwnna. Chymod, a defnyddio uwcholeuedd a sgriblo dros y pethau sydd felly, chi wedi sorto, chi yn poeni am rhywbeth, ond nawr mwynhau wedi sorto. Felly, chi'n ni i liwo fe'n wyrdd neu rhoi llinell drwyddo fe. A to, i fi just nawr yn canolbwyntio ar just cael o'n eistedd mewn yn y fframyn mewn ffordd sydd yn edrych yn neis. Cofiwch, chi wastad newid eich fframyn hefyd os ych chi'n ffindo bod y llun yn gweithio'n oren yn fwy trwchus neu yn fwy tenau. Right. Recordio troslais. Sain. Recordio troslais. Bant yn i. Triwch nodi eich pryderon lawr mwyn i datrys nhw un peth ar y tro. Right. Lle mestyn hwnna, fel bod ni'n ffitio. Chi'n mwyn beth, dwi jyst yn mynd i adle ar y ddau am heddi, oherwydd mae da ni, mae da ni llai na 10 munud ar ôl, a dwi eisiau gwneud cwpl o bethau bach eraill. Felly dwi jyst yn mynd i gael 2 ddarn o gyngor. Dewch i ni gael gweld e o'r dechrau. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Rowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. Triwch nodi eich pryderon lawr mwyn i datrys nhw un peth ar y tro. Right, great. Nawr, dewch i ni gael edrych a canolbwyntio nawr ar yr effaith trawsnewid sydd i gael dyn ni rhwng y golygfeydd. Iawn, oherwydd os i ni'n cadw'r cefndir yr un peth, mae rhain yn gallu bod yn cool. Felly dwi'n mynd i glicio ar y dot yma fan hyn, a dwi'n mynd i fynd i ychwanegu trawsnewidiad. A beth welwch chi yw, gallwch chi hofran dros enghraifft gwthio, neu pontio, neu weipio. A nawr, mae'r weipio yn mynd i weithio'n cwl, oherwydd mae'n mynd i edrych fel bod, chi'n gweld, y cefndir yn aros yn ei le. Mae gwthio'n gweithio'n cwl hefyd, achos mae'n edrych fel bod ni'n symud ar ddarn o'r bapur mawr o'r cefndir yma, ynddo e? Byddwn ni'n dweud falle bod pontio ddim quite cystel. Mae toddi hefyd yn mynd i weithio neis gyda hwn. Felly, ewch chi am un i chi'n hoffi. Dwi'n mynd i fynd am gwthio, dwi'n meddwl. Edrych fel bod ni ar ddarn enfawr o'r cefndir yma, ynddo e? A llwn ni glicio to wedyn ar gwthio, a penderfynu, rhaid, ydw i eisiau hwn i fod bach yn yr afach? Ydw, fi eisiau hwn i fod felly'n 2 eiliad. Teipio 2 mewn hwnna. Right. Nawr, beth yw'n ni wneud wedyn yw defnyddio hwn gyda phob golygfa, fel hyn. So, dewch ni gael gwylio hwnna. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Rowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. Triwch nodi eich pryderon lawr. Fi'n hoff iawn o'r effaith yna, ond be nelen ni wedyn yw mynd rhwng bob golygfa a mynd i'r effaith trawsnewid, clicio yna fe, a newid cyfeiriad y gwthio. Felly, ar hyn o bryd, maen nhw gyd yn gwthio i'r chwith. Felly,
felly bod ni'n newid un yma i wthio lawr, chi'n gweld? A jyst bod ni'n newid cyfeiriad bob tro. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Wthio i'r chwith, Rhowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. wthio lawr. Triwch nodi eich pryderon lawr mwyn i datrys... A chi'n gweld, mae cadw'r un effaith, fi wedi cadw'r un effaith trawsnewid, ond newid y cyfeiriad wir yn creu animeiddiad dynamig iawn o amgylch eich gwaith chi. Right, wel, y cam olaf sydd â fi wneud yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. Felly, dewch i ni gael dod ar pen chwarae, linell ddi, right, nôl i ddechrau. A dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, a lan ar y top, dwi'n clicio'r sain, a tro hyn dwi'n mynd i sgrolio lawr, a dwi'n mynd i edrych i weld beth sydd i gael dyn ni te. A mae background wastad yn le da i fynd i chwilio. Dewch i ni gael just clicio. Nawr, mae'n fideo i'n 14 eiliad, felly dwi'n just yma i wneud siŵr bod fi ddim yn dewis rhywbeth sy'n fyrrach na na. Chi'n bod, mae rhan fwyaf rhain, ond gwedwch bod chi wedi gwneud cwpl o olygfeydd, felly byddai hwnna nawr, 32 eiliad ddim yn ddigon. Right, dewch i ni gael gryndo nhw gan clicio ar y botwm chwarae. O, mae hwnna'n bryl. Fi'n credu mai hwnna fi mynd i fynd am, ond dewch i ni gael clywed cwpl o'r eraill. Na. Na. Felly. Sy'n byd yn curo'r un cyntaf i fi mor belled. Yeah. Dream time. Wy'n licio hwnna. Yeah. Tymlo fe fi wedi clywed yna bod i 1000 o weithiau. Chwa be, fi'n mynd i fynd nôl i'r top, oherwydd chi'n gwybod beth, oedd yr un cyntaf na. Spot on. Show me again. Ie, mae wir yn ffitio gyda naws hwn yn dweud. Clic. Clicio'r enw, a dyma fe, y bloc mawr gwyrdd yma ar y llinell amser. Wel, os fi'n chwarae hwn nawr, mae'r gerddoriaeth yn mynd i fod rhy gryf. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Rhowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. Triwch... Ie, mae rhaid i fi ddod lawr a lefel yr gerddoriaeth. Felly lawr rhwng yr 15%. A tra bod ni ma, beth am i ni gael ei bylu allan, fade out o'r diwedd hefyd. Dwi'n cael treial yn awr. Croeso'r fideo yma ar reoli pryder. Rhowch gynnig ar llai o amser ar y sgrin. Triwch nodi eich pryderon lawr mwyn i datrys nhw un peth ar y tro. Gret. Wel. Ni roi teitl iddo fe. Lan o top. Fideo Iechyd Meddwl. Iawn. Nawr, eto, fel i ni'n rannu hwn, fel ni'n cael ei mas o Express, wel, eich dewisiadau chi yw i lawrlwytho fe. Nawr, os ych chi'n lawrlwytho fe, mae'r ffail yna mynd i fod yn eitha mawr, mae'r ffails fideo yn eitha mawr, felly newidiwch y cydraniad lawr i 720, bydd y ffail tua hanner y seis, a bydd e'n lawrlwytho mewn hanner yr amser hefyd. Iawn? Felly, os chi'n mynd i lawrlwytho ffail MP4, newch hwnna. Ond, os nad ych chi moyn lawrlwytho ffeiliau fideo, cliciwch ar rannu, ac ywch chi jyst cyhoeddi fe'r we yn lle. Clicio ar dolen gweld, yn unig creu dolen, a wedyn mae hwnna'n cyhoeddi eich fideo chi'r we, sy'n rhaid chi lawrlwytho yn rhywbeth. Unrhyw sy'n clicio'r dolen, a wedyn maen nhw'n gallu gwylio a gwrando ar eich fideo ardderchog chi. Wel, ffrindiau, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi bore yma. Mae mor bwysig yn dweud, a fi'n gobeithio bod chi wedi cael cyfle i feddwl am y pethau sydd yn neud i chi i reoli eich pryder, a bod ni'n gallu helpu'n gilydd i deimlo yn apusach ac i gael gwell iechyd meddwl. Wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Chi'n gwybod beth, fi'n mynd i fenni bang ar amser am unwaith yn y mywyd heddi. Cofiwch bod yna wers fori ar gyfer diwrnod T-Llew Jones, pa well ffordd i ddathlu nhw'n awduron pennaf ni yng Nghymru na dod i wers fyw ar gyfer T-Llew Jones fori. A wedyn wythnos nesaf, diwrnod siwmai ar ddi Mercher, dewch yn llir wers na. A wedyn dydd Iau, mae da ni wers oherwydd bod i'n fus hanes pobl ddion. I gofrestru gyfer reina i gyd athrawon, ewch i adobe.ie/live lessons. Ond am nawr, diolch am ymuno gyda fi.
hoffwch y fideo, tansgrifwch i'r sianel, a welai chi to tro nesaf. Hwyl am y tro!